Upangi dohami dohot hormat tu hita sude, asa denggan ma tapake masker tai, saleleng madohoti parminggonon. Hamuna ruas ni huriana hinaholongan ni debata, horas ma dihita saluhutna. Pinuji ma debata ama ni Tuhata Yesus Kristus. Nasa itotong mangaramoti daging nang todita. Di parmudu-mudu dongoluta, sian ari tuari, sian tiki tutiki. Di patudu hodo holong ni rohanai tuhita. Nuaing bongotata ma parmingguon di paningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Marhite topik na poso ni debata na tumaw na bernit. Atong tapuji magwarna na badiay, martangi ang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mari di mahita sian bukit de nomor 83 ayat sada doho tolu nalau do biru-birui. Biru
hite goar ni de bata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni to di parbadia. Na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nagabe pangoloi do Kristus pai mamate. Pola tung mate tarsilang. Di dia akas rok miale hamatean. Di dia pangagoonmu ale banuatoru. Haleluya. Martang yang mahita. O Tuhan Yesus, biru-biru ni debata nama morsan dosa nami. Na jongjong dohami di jolom, marningot ho na targatungi. Takas do watu si hami. Habi bernit ni na tinaonmu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami, nama korhon hama matemi. Asi maroham, urupi mahami, asa gabe upani halo jaon muhami. Amin. Marede hita sian bukwede nomor 80 sada ayat 2 dohot onom. Yesus mual ningoluku. Patik ni debata dihita di parningotan hari hamamate ni Tuhan Yesus sadarion iman natar surat di Rom pidu onom ayat 10 tolu. Jala unang ma pasahat tamu akar ruas muna tu dosai bahen senjata ni hajahaton. Tu dibata matahe pasahat hamu dirimuna songon akan naung pinangolu sian namate. Songoni nang ruas muna. Tu dibata mai bahen senjata ni hati goran. Atong rak mangidogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hobar patikmi. Amen.
Pareditas ya buku D nomor 412 ayat 1 dohot 2 di dolok adui. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan ne bata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami doguarmu na badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabijol maalani hami. Namate jalan hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho. Mangodihon hami. Asi roham di hami. Sepatotong madihami roha. Hamau liateon tuho. Otor di perbadia pangapul di namarsak roha. Pamalu mas saluhut na birnit binay ni dosa nami. Roh maho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Sayunang tulak hami. Setangihon mahami. Ho ali di bata ama. Anak dohotod di parbadia.
amen. Baga-bagani di bata taringo tu hasesani dosata. Songon sitong na mangulu haunin na Tuhan Jehova. Tung na solomo doro hakumida hamatian ni parjahat. Nalomo doro hakumida hamumulak ni parjahat itu madikod dalanna. Asa mangulu ibana. Hasa ngapon ma di debata na digijang. Amen. Parede hita siar buku ede nomor 426 ayat 2 tabau 4 tutu nama te Yesusi. Hatani di bata turpuk di hita sadarion, ima natar surat di Heber biduopat mamuka sian ayat 14 sahatu ayat 16 mar soring-soring mahita majahasa. Pope dibain naung ngadong di hita situan ni malim na bolon, naung manorusi akaban wagijangi, ima Yesus anak ni dibata, gomos mata tiop naung tapar hatopoti. Ay naung adong do di hita situan ni malim natar baidongan makilala di akka hagaleotta. Tung natarujud do ibana di saluhut songok kita alay dang mardosa. Atong marhiras ni roha mahita madapoton habangsa para sia-sian asa tajalot taluk ni roha, jala asa dapot asin ni roha hita, bahen pangurupion, ditiki halehetanna. Ido sahatna, martua duakan atu mangihon hatani di bata, jala naupiopsa.
Amin. Mari dihita sian buku de nomor 622 ya sada doh 2 masainal nal diakka partikian. Tidakon maha porsiau tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahi tamadok au porsia di dipata Jehova idoa ma pargogo nan sohatu dosan na tumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak di dipata Jehova na sesadai imana tinubuhon ni si Maria naga bega sianto di perbadia andorang soha bubuhan ido tuhata na tumau na bernit ipanguhuman ni silatus nama tetarpa jalo ibana di hau pirar silang na tuat upanoto rudung ditanom na mulak mangulu di hari paturuhon na manay tu surgo lauhudul tu siamon ni dipata Jehova amanay pargugo na soha dosani Disi may bana kay mamulak sogot tanoon, pangungumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di parbadia, jaladong sadang huya na badia. Uriya hato panihala Kristen akan na badia. Dohot diha sasani dosa, dohot diha tayo naman dok, mulak mangulu di sogot daging nihala nong mate. Dohot diha nguluan na suda-suda. Tapi gimana kor lansia secara virtual.
buah-buah di hita. Parjolo, pesta parningotan hari hamamateni Tuhan Yesus. Sadarion, ima parningotan, pesta parningotan hari hamamateni Tuhan Yesus. Laos di patupado marulaon nabadia dung sidung jamita. Akanaso maka tidak kon haporseaon. Dohot akanatongon honaruhut parmahanion dohot pamistangion. Dang boi padohoti ulaon nabadiai. Paduahon parpunguan buha-buha ijuk dohot pasca sikola minggu. Di hari Minggu tanggal 17 April 2022 di Patupa Huriata do parpunguan buha-buha ijuk dohot parmingguan pasca sikola minggu masuk pukul 04.00 WIB secara live streaming tanpa tatap muka. Asa tadohotima sian ganup bagas tabe. Napatuluhon pesta pasca parjolo. Di hari Minggu tanggal 10 April 2022 ima parmingguon pesta parjolo hari parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Masuk songon na somal parjolo pukul 6.30. Paduahon pukul sia, patuluhon pukul 10 tolu, dohot na paupaton masuk pukul 10 WIB. Di parmingguan pukul 0 sia 00, laos di Patupado pelantikan seksi-seksi periode tahun 2022-2024. Jalah hupangiduhami, laos parsidohot ma, aka anggota tim sending dohot tim sosial songonima buah-buah di hita. Tabegema kor naposo alegria secara virtual.
Mare de hita set buke de nomor 24 out na ginorga turohaku. Dameni debatad na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramuti ate-ate dot pikiranmu na di bagasan Kristus Yesus. Amin. Berita nauli nagabi ujahan ni Jamita di perminggota di pesta perningutan hari hamamate ni Tuhan Yesus di enet ma sian Yesaya biddu 52 mamuka ma sian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 15. Yesaya biddu 52 mamukama sian ayat 10 tolu sahat rodi ayat 15. Dagan sohujaha parjolo mahudok selamat hari raya Jumat Nabulun. Songonna asing ate Jumat Agung Jumat Nabulun. Ido padok ni padita
Rudolf Pasaribu. Daulak kojo. Selamat hari Jumat Nabulun. Tapai huti hutma hatani debata songonon ma. Ida ma pistardo pabahenin ni naposoko terhicat do ibana jala dipatibbo gabetibul situtu sogot ya songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana dibahen hinarawani rupana dibahen tadina sian colmahian rupana pe maradupon colma songonido urasonna torop akka bangso perbegu sogot hohombedo akka raja maradupon ibada ai hala nasodung panahatan ni hatai nasida do marnida jala halak nasodung ubegesa ido mangatusi sogot ima sahatna dido Jesus tuhita na martua ima naolo manangihon hata ni debata jala mangulahon di bagasan ngulu siganu pare hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus nabudari takasdo tabige di perpunguan pasyon paupaton hata namado persilakon ibana salibkan dia. Au juga rima adok kita dilabung di Tuhan Yesus ujui totu songgot marohatta. Yesus disalibkan. Apa kesalahan Yesus sehingga dia harus disalibkan? Hamudongan hata na hujahan nakin nagabe ujahan ni turbukon mertudu-tudu ma tu Yesus na naing tersilang ujui ngaso nang be bangso Israel ala haruar nasida sian tado habuangan di Babel pola Maria iya nasida majakon raja naro marhite hata namadok di pasu-pasu ma ibana naro sian Tuhan hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dilubahon di matado tu bangso Israel tunggu dulu. Masih ada yang lebih menderita daripada kalian. Sudeto hita mapoto hamudongan marsikordo bangso Israel ditado habuangan. Alai dipaingot narodo muse naposoni debata terhicat do ibana disadatiki dipatibo gabetibul situtu sogot hamudongan ima hata namaddo dipasus-pasu ma ibana naro sude maddo hosana uju dibahen Tuhan Yesus go akka halongangan sude colma patuduhon semangatna mangihuton Yesus na so porsiahian gabego na porsia
Alai dito hamudongan merhite ayat 14 lasonggot dorohani torop halak. Mida ibana dibahen hinaroa ni rupana dibahen tadina sian colma hian rupana pe maradupun colma. Tiba-tiba ketika banyak orang mengeluh-elukan Tuhan Yesus, tiba-tiba ketika banyak orang menyanjung-nyanjung Yesus, kemudian mereka tercengang di hata bata didok nakin songgot ni roha nina torop halak mida ibana. Tercengang, terdiam. Ala nani puji-puji nasidai nunga gabe marupa narwa. Di hata Indonesia di dok, wajahnya tiba-tiba buruk. Kamu dongan bui mata bayakon rupani nenek lampir. Seorang gadis yang cantik beranjak semakin dewasa, semakin tua, kemudian menjadi seorang nenek, pipinya kempot. Kamu dongan totu dang nama dok holan sekedari. Molo didok gebe rupana roa na pinuji puji munai disadatiki merlea nakin marhite-hite edi gudang ditaringo tu Yesus nalea pamangan nama dok akka hata haluaun pamangan nasemat dok pasonakon rohani colma bohin itu kan Yesus nasa toktong patuduhon bohin naminar ditijuri peho kamu dongan dilicing itu jang ipastap holan disonggak guru niyan na kota anak ta mengelualu tujabu. Aku tadi dibentak sama guru sampai aku terkejut, hampir copot jantungku pak. Siapa gurumu? Holat songonido pe ngamarsak kita hamudongan. Nunga buruk be rupani naposo ni Tuhan ni. Wajah hamba Tuhan itu sudah berubah menjadi buruk. Alai dito mamuse. Songonido urason na torop akapang soperbegu sogot. Hohom bedo akaraja maradop pun ibana. Ay halak na sodung panahatan ni baritai. Nasida do marnidasa. Bagaimana mereka tercengang melihat hamba Tuhan itu menderita, tapi kemudian semua bangsa raja-raja pun akan tercengang, terdiam, terpana melihat yang menderita itu ternyata seorang hero, seorang pahlawan, seorang juru selamat dan diagung-agungkan. Hamudongan di diri ni Tuhan Yesus mai nanidok ni terpukon dangadong colma nama naon na porsuk songon nanidok ni panurirang jesayaon iya so Tuhan Yesus alanima hamudongan di sesa Tuhan Yesus dosa ni colma marhite-hite nama naon na porsuk ibana.
Tuhan Yesus rela menderita demi menyelamatkan umat manusia. Molo ro akadongatan naso Kristen madok, hei, puasa mate Tuhanmu. Kenapa Yesusmu yang kau sembah itu mati? Tuhan mati. What for Jesus die? Lahu pamatehon hama matem. Nina Pandita Rudolf nakin dia mati untuk mematikan kematianmu. For kill your sin. Pamatehon dosam. Ala di ima hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus molo tado tudongan na sosaha porsiado tita Tuhan Yesus itu mati untuk mematikan kematianku, untuk mematikan kematianmu. Artinya apa, Bang? Artinya kalau suatu ketika aku diantar ke Pondok Rangon, itu hanya sementara, hanya lintasan menuju kehidupan yang kekal. Molo soporsia hodo Tuhan Yesus, kalau kau diantar ke Pondok Rangon, las disima persudam. Molo tadok songodi mereka akan bisa membayangkan hamudongan. Asa molo tapak ke pepahian nuansa nabirang totu diholak kolang ni naholomi, dikolak kolang ni nadodohi, diholak kolang ni panaunon ni Tuhan Yesus neng tapatuduhon sa sitong na marlas niru halohita marpesta marningot ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Alanima hamudongan na hinaholongan halak Kristen so marlapatan nguluna ya so adong silang di bagasan dirina. Orang Kristen yang sudah diselamatkan oleh Yesus yang tersalib di kayu salib didokon ikon manuhu silang nado akan nasi huton Yesus. Hamudongan ise halak nese menghindar tu akasi taunon berarti dang si huton Yesus ise halak naso siap mengadopi si taunon berarti dak toho ibana si huton Yesus. Songon si Job ujung na di do molo tutu hita makka porsia Tuhan ikon radedo tong macalo na sopas turoha. Alanima hamudongan molo didok merhite-hite topik di perminggota pardingutan hamamate ni Tuhan Yesus didok na poso ni debata tumaon na bernit. Hamba Tuhan yang menderita. Nakin dijamita manugot didok Pandita Rudolf hamba Tuhan. Bukan hanya pendeta. Bukan pula haja sintua. Bukan punya hanya song leader, pemusik. Nah poso ni dibata iba na mangalekon diri na Tuhan. Hamba Tuhan yang menyerahkan hidupnya kepada Tuhan tak ditiki merminggu songonon. Alegano tiki dilekon dirina tu Tuhan. Asa hamudongan mulo songodi do naposo ni dibata manaon na porsuk hamba Tuhan
harus rela menderita. Sudah kita naposoni de batado. Kita semua adalah tidak hanya percaya kepada Tuhan Yesus, tetapi kita juga menyerahkan hidup kita kepada Tuhan Yesus. Dan harus rela mengorbankan hidup ini melulu hanya untuk Yesus. Alani mah habudongan mulut tabereng silang tugicang Peter taingot ma nunga marsitao don Tuhan Yesus lahu paduakon hita. Mulut tabereng silangi nakin didok deta didolok adui silang di tuhaki baru referen na didok di panitung holong rohaki mida silang di Golgatai hupasol kot diriku tusi dopa surgo pardalan aki naposo ni debata ikon dopa surgo do mardalan mololao pe ho ganup manogot tukat termu rajumi mau sedang mardalan dopa surgo mololao pe ho tutokom tu pertiga-tiga ammu rajumi mau tongon mardalan tu surgo tu silang ni Tuhani tukang parkir pe ho neng lau ho tu inganan karejem tukang parkir rajumi maho sedang mardalan tu surgo alanima hamudongan ahape ulauta ikon marsitu tu mahita pasahatun dirita tu Tuhan hamba Tuhan yang rela menderita asa naneng dohonona dakulan Tuhan Yesus na rela berkorban sudah halak Kristen namangi huton Yesus juga harus rela berkorban. Pandita Rudolf nakimaddo dohot hepeng mipe milik ni Tuhan deh. Alani sudah ikon tapasaha tu Tuhan. Hamudongan nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Adong masa daina buruk rupana. Saya direhe-rehe dongan nama. Mama mu jelek wajahnya. Ala memang ruahian buhini inatai. Ala di isay maila ma burunaon ay ngan direheyak kadongan na. Isukum ma oma. Wasa matutu tung roa buhim. Ngatung direheyak kadongak wow. Ipabua ma onggo oma mohon. Ina ma ulini rupakku na julu. Go akaduli-duli. Merlujung laho mangariri tahu. Di sana tiki ucu poso-poso ho terbakar baja buta. HP au sedang di luar. Tu warung. Merlujung mau holan leng membuat tosian kamar. Asa melua hosian hamatean. Relo adu au hona tutung bohikon. Asal ma mangulu ho. Ido benna roabo hikon asa mangulu ho tangis ma burunai aladi i molo adong pe mangarehei ibana dang be minder wajah ibuku jelek di baliknya aku memperoleh kehidupan songoni ma molo didok buruk rupani naposoi holan lako paluahon hita hamudongan. Tutudo Tuhan Yesus si palua. Boy dora. Adong sukun songoni.
Benarkah Yesus itu juru selamat? Boy dodohon nata toho. Aina disiamun ni Tuhan Yesus si di do Tuhan mo lodung sahat ho. Di harajom mo ingot maau. Holan ingot do. Alairo Tuhan Yesus sadarion rap dohot au. Ima tadana Tuhan Yesus si palua hamudongan. Alani mulo tabereng buhi ni dongata roha di rohatta. Unang apala tado roha balang. Bereng ma dibalik ni harwan nai adong Tuhan Yesus. Mulo tabereng dongata pala birong hulit na. Unang pola tado do. Birong. Ingot ma dibalik ni habirongan nai adong Tuhan Yesus. Asa manang hape hamudongan natarajumi songon na hahurang tak perlu menderita. Karena Tuhan Yesus sudah lebih dari itu penderitaannya. Atong mulu songoni hamudongan. Mangulu mahita songon napo soni di bata. Naradi marsitaonon. Mula pertiga-tiga ho, unang pertiga-tiga pangototoy. Songon padok ni halak hati-hati belanja mangga di parapat. Sada do natonggi asing nai asom. Mula muruk kita tu pertiga-tiga hi. Las alus na do dua pala sekilo asom, au setruk asom. Au dope lubi di pautoto inna. Hamudongan molo di pautoto halak pe hita. Unang las gabe hita pe berniat pautoto dongan asa impas di rohatta. Dang impas Justru laus patuduhon hautoot tadi hamudongan. Alani naposo ni di bata narela marsitaonon. Hudok nakin jangan pernah menghindar dari tantangan hidup. Tokin nari direnovasi magarejaon. Dak 3 bulan nari tarhohom marahita mamereng uli ni garejaon. Ngaulibe lam uli. Plafonope dang marpiot-piot songon hurum ni nenek kempot. Ngabaga be. Langgatanope ngamudur be tupudi ngalam gajang be garejata. Dohot atap ni garejai pe ngabelga ngadinggan do akalan asing hamudongan. Ra holan makatai panitia sekian dana adong dora naik pitor hau-hau si majujung na. Songon na duk pakilalaan na. Jangan menyerah. Dokon tutuhanmu, dokon tutuhata Tuhan. Molo pekon na mabangu kami ikon adong kontribusi hurajumi may Tuhan si taonon rapdohot ho. Patau maau Tuhan, jangan menghindar. Pidda mak sian hagabe cipeng cilang kapon seholan uang. Habis dana pensiun amplop syukur ulang tahun. Kontribusi dope habis op muse amplop gotilon habisi amplop Natal nama tahe di dia ma asa unang adong besongodi halusna di pondok rangon hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus marhite ari pardingutan ari hamamate ni Tuhan Yesuson kita diminta untuk semangat menjalani hidup ini sekalipun banyak tantangan yang kita hadapi. Hamata Nabi Tupulu na dijuluon doh inang evangelis boru manulang dokon tuana musikal pin Nabi Tupulu nong karejoy parsidoho maho anaha manaun
naduk pembangunan ni gerejaon molo duk pe di roham ale duk di bagasan silangi mai unang do atong tu si Calvin bayar kontribusi bapak sama mama boy do honam musong ni bayar alay hope kon manggar do tong nom dingon atong tugeleng mi si Oscar ketua nga pasti boruna pe dua nga karejo pasti asing don guguni au pe anakku ngadong nang karejo molo karejo mo sa boruko asing dotong guguni hamudongan molo lam terjauh hita masuk tuna doki sa sitong na lam di panayang Tuhan ito alay molo menghindar hita siya na doki justru lam dok lam terpuruk keok hamudongan alani hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus ayo kita berlomba-lomba untuk melakukan yang terbaik anon rohita tujuloon langgatan majalo roti dohot anggur lambang tubuh dan darah Kristus yang sudah dipersembahkan untuk kita asa unang holan formalitas hamudongan dagan somaju ho tujolo martangi yang dinganammu do mak Tuhan do naneng suadope alay marhite na roau tulanggatan ni gerejon macalo roti dohot anggur sikat ni pamatangmu mudarmu na piniluhommu di dulu Golgata las imamu se lahu paniakkon akan duk termasuk manakin sudi akan naing si bahenota hamudongan kalau sudah seperti itu enak hamudongan na poso ni debata ikon torus do ibana pasahaton dirina marhite tangiyang hupasolhot diriku tuho unang songon panakko martangiyang raddo inatay neng borka maamatay manakko hati-hati pada si pata bereng do Pak Pudi ate beta adong mamereng berhasil mamanakko alay adong mamereng alay ngaliga betong amaton mga luluyak ke dalan hosa-hosa masa dijabu molehate mama ipalua Tuhani duau omma nahutakkoy martangiyang mahita inna mo se hamudongan panakko penin na martangiyang do neng manakko jala martangiyang tong mulu-melua sian kejaran masyarakat akatangiyang si pauto di mulu martangiyang ikon naringgat do hamudongan baru pe dinggan mulu dung songoni toto tuhita tadalani ma torus nguluton songon ruas nih HKBP Cipayung Cilangkap hita tetap semangat molo juru parkir ulawmu unak kolantik kineng lao kendaraani songon nipakulik ko semprit mi prit ya tikiro mobil manang motori sutarida ho manang nadidia hape dung neng lao prit inna mo se ipe hamudongan dang juru parkir na poso ni Tuhan ni nda hita pe molo parkir unang tong ta bereng-bereng tukang parkir songon na terlena holan terlena liok kita tong holan ning pelua hun si 2000 ipe tong dodang dinggan alani ina poso ni debata harus selalu siap melakukan apapun hari Selasa dot Rabu di gereja ton di Patupa vaksinasi dosis tahap ketiga akan naso vaksin akan naso dohot dapat vaksinasi 1 dan 2 boleh dak sude hamudongan gereja HKBP bui Patupahon vaksinasi jalahita pedang mangalului asa tabahen di son alai las kepolisian do madok yuk kita kerjasama bikin vaksinasi alani hamudongan mulu dok kamu na hudul nuang di Banua Toru dok na di Banua Gijangan dang dope vaksin dosis ketiga Roma hita hari Selasa do Rabu pukul 2 satu pukul 12
akka dokter do vaksinator nate dang napo so bulung di gerejatta ya sotung mabir hita dokter ni gerejatta ada dokter ni sian kepolisian ada ipe hamudongan pasu-pasu deh tu gereja HKBP Cipaing Cilangkap andon sambil bulak kamu ditandaan bodoh lapor muna aku vaksin sambil dilapor hamudongan bodoh tagorat hobbar jabuta nang pe gereja nang pe ugamona dang Kristen tapa beta asa GB pasu-pasu HKBP Cipaing Cilangkapon ima hamudongan na poso ni debata ikon rade gawe pasu-pasu HKBP Cipaing Cilangkapope ikon rade gawe pasu-pasu manang natui sepe mododung songoni totu marlas niro hamahita amin. Muliate ma di pasat rohan nami Tuhan pardinggan bahasa bui hami marhasonangan di pesta pardingotan ari hamamate ni anakmu Tuhan Yesus. Tuhan di bata tung takasdo huhasonako kami parmate ni Tuhan Yesus ala merhite-hite hamamatena di pamate matutu hamamate nami asa mulu mate pe hami mula mangulu mahami lahu macakkun ngulu namanok tongi Tuhan di bata hupasat hami ma Tuhan tuho patau mahami Tuhan gabi naposom sudedo hami Tuhan naposom asaradi hami marsitaunon ala nunga parjolo marsitauno ko ala ni unang mabir ay kodo napatauhon hami lahu madalani ari nami Tuhan di bata hupasat hami ma Tuhan tuho akaruas ni huriam na dibagasan parsahiton pasu-pasu obat na pinakedo na pinangan na dokter paramedis asa bujub panghamalumon secara khusus dongan nami na marhalado di HKBP Cipaing Cilangkapon si tua Tony Jonas 5 juta na madabu ditiki na salpu gabe ponggol Pak Nasida Tuhan di bata hupasat hami ma perawatan mungkin natuari sadarion manang marsogot di operasi manasida pasu-pasu ma Tuhan dongan nami situa nami asa boy dengan mardalan operasi boy muserap marsaur dohot hami di huriaun Tuhan di bata akan nagali lehon haguguon akan marsa Tuhan apuri akan patah semangat lehon dinasida Tuhan pakirimon na mangulu Tuhan di bata hupasat hami ma Tuhan tuho pamarita nami naniluhon ni presiden nami Bapak Joko Widodo patawi ba na Tuhan lahu manguluhon negaraon lahu manguluhon pardalanan ni pamaritaon toktong boy ba na Tuhan dapotan akka habisuhon na siyan ho nang ama nami Jenderal Purnawirawan Luhut Bincar Panjaitan Ketua PPKM Jawa Bali pasu-pasu tong ibana asa bui kerjasama dot akka kepala daerah asarap Tuhan lahu mabahen akka kegiatan congondalan manggotap mata rantai virus corona Tuhan di bata nungasanga menurun melandai angka positif COVID alai di bagasan tuluarion lemmer tabba muse ipe Tuhan hupasat hami ma Tuhan tuhotung dia pe patau mahami terus disiplin pada laton protokol kesehatan Tuhan di bata yang nakon nami kelas 12 napai makon pengumuman hupasat kami ma Tuhan anggiat sude na sida lulus jalaboy manguduti tuakka sikola na tumibbo hupasat kami Tuhan akan nanay mangalulu karejo pasu-pasu sudah keramaran-ramaran asaboy na sida Tuhan dapotan karejo hupasat kami akan ruas ni huriam napay makon di hagabiyon Tuhan molo di halomohokodo Tuhan adong dinasida poparan pasu-pasu ma Tuhan jala pasahat ma hupasat kami ma Tuhan tuho sude perdalanan ni ngulu nami asa ho matoktong madongani hami terlumubi tolu hari nari
Patau kami Tuhan merpungutong di gerejon makalason pesta perninggutan ari haheheon ni anakmu Yesus si paluai. Tokin nari Roma kami Tuhan tujulu di langgatanon lahom macalo roti dohot anggur. Songon dalan nami merdingot nong dipilih hoko daging pamatangmu dohot mudarmu. Tuhan di bata di bagasan persitutua mahami tutu lahom macaloi asa marpakor kontu nadinggani akan marsahit gabi malum akan nagali Tuhan gabi daputan haguguon akan marsak gabi daputan las ni roha. Hupuci hupasangap pami maho marhiti anakmu Yesus. Amin. Maridde mahita sian buku ede nomor 26 mamuka masian ayat sada satu ayat 5 lasta pasahat ma pilihan sada aturia sada betu pembangunan baru tu sekolah minggu dohot tu pusat. Maridde mahita. Sa
nuaing masuk mahita tu acara marulaw na badia anon parjolo ma ro parhalado termasuk maaka situa na pensiun 10 halak diuduti man non muse sian balkon ipiasa sian toru sian pudi anon tapasahat ma pilihan marul badia tu inganan naung ditotuhon marid di mahita. Dami ni dibata na sumurong siyan sa luhut roha, ima mga ramuti, ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite, Kristus Jesus, amen martangiyang mahita. Ali Tuhan dibata para si roha na sumurong, ama namin na dibonwagidjang, asi roham, topot mahami na pungudison, adorang hupangan hami anon parpadanan na badiyay, lehon matod di parbadia tuganup kami, asa ditubuhon haporsyaon na mangulo di hami, asa pos situturohan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami, pergugui mahami, macuadahon diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului, sa itahiti roha nami, asa lamalungun kami tubanuagidjang, asa say masihol kami, bayi may makon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaul ni dibata, hita sakap nuaing mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni hita tibbang majumulo manang natau hita marulaon na badiya, asa unang kona uhum manang ise siyak kitaon, ay holan naudu roha jalan na manolsoli rohana, alani pabahenan na nasoture, jalan na manopoti dosana, jalan na porsia di hasasaan ni dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tahu mangaton parpadanan na badiyay. Alay, akan nadohot marulahon na badiya, unang be dioloy sibolis, unang be tidak dati mardosa, tung padaw hamuma rohamuna siyani, tung kotapok kamuma hosom dohot lateni roha. Alay, paingot-ingot tamu Tuhan Yesus Kristus naung mate jala naung mula mangulu humokop hamu,
asa tahu kamu mangaton perpadanan nabadiai. Di bahini tatak kasih majolo rohat tabi jala alusi hamuma sukun sukunon jong ma hita. Na parjulo di parhatutu rohamdo halak pardusa hosian hatutubum dohot alani pangalausion di patik ni di bata molo di parhatutu roham do ma olo dua namarsa doroham ala dosami jala dipangi doroham naung malua ho nuhaing sian dosam molo songone roham do ma olo patulukon di parhatutu roham do nong rotukan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardusa ibana nong mate dohot mula mangulu humokop ko mamursan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham do ma olo paupaton olo doho manggotapon sian nasa roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni olo doho mardinggan dohot halak na mangarsahi ho jalan olo doho manisa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaun ni dibata sudi dosam molo songon ni roham do ma olo atong tapau du be marohatta jala tatopoti masudi dosatta ihutton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi hali Tuhan di bata amanami marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang dohami ay jut hulau si hami patimu tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut mo lo balos sonommu tu hami khobar tu pabahenan nami alai ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilihonmu humokop hami ala ni ubahen na hum hami mangido tuho asi maroham di hami say jalo mahami say se sama sudedo sanami jalale kontod di porbadia tu hami asa margogo hami mangalo nasa dusa dohot mangulakon nahobbar tulomo ni roham saliling di tanood do pe hami amen atong hamu akan namanopoti dosa muna jalan na mauwas di asini rohani di bata say sahat matu hamu nakina porsiyaw muna mangasakon hata ni Tuhan Yesus do hudo tuhamu os marohamuna nunga sisa saluhud dosa muna marhite hite guar ni di pata ama dohot anak dohot tod di parbadia amin ali amanamin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma haracawmu say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matu hami sedaryon hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangako ay hodo na punah harajaon dohot hagugoon rodi hasangapon sa leleng nileleng na amin hudul mahamu marid de mahita See
dong tangikon hamu ma to nani Tuhan Yesus laho badiri kon parpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngenai uju tarjehe ibana didokma tunasida dungi diponggoli mai diparlekon ma tu akka sisianna huhut ma didok jalo hamu jala pangan ma dagik kudai nanelehon tu hamatian kumokop hamu bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diau jala dungsun nasida mangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate dungi didok ma tu nasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon padan nai baru maun marhite-hite mudarku naniusehon kumokop hamu bahen hasesaan di dosa sai bahen hamu ma sunguni bahen parningutan muna diau atong roma hamu lungarade sude ida jala dai hamu ma dengan bahasa ni debata huhut ma marid dehita. Asa di hamu luar nasra sudah amin pangkamu hidup Tuhan Yesus Kristus jalo hamu jala inum hamu siani mudar mudong nanu sehon tu hamatean kumoko hamu bahen hasesaan di dosamu
Didok tu harta Yesus Kristus jalo hamuma jala pahotton tu hamuma jala pangan ma dagi Asadi kudoon hamu hamuluan nasora dan ilehon amin tu hamatea hamu di bagasadami kumokok hamu ima pahotton rohamu marhaposyan di ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah amin pangan kamu kamu mangulu haroba mama mangulu bae mama mangulu jangan dong tak suara boleh jangan mangulu berengan mana didok tu harta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma didok tu hatta Tuhan Yesus dagi Kristus. kudoon dan Jala ilehon hamuma, jala inum hamu hamatean mudar hudong kumokok hamu nani usehon tu Ima hamatian pahot. mokok hamu bahen hasesaan di dosa mu asa Ima di hamu mangaramuti dalam baktor hamuluan nasora Asa di sudah hamu. amin pangan kamu ma amin mulat mahamu di bawah sana didok tu harta Yesus Kristus jalo hamuma didok tu hatta Tuhan Yesus pangan ma Jalo hamu daging ma, kudoon. jala inum hamu. nan Mudar ilehon hudong. Nani Tu hamatean. usehon tu hamatean mokok hamu kumokok hamu bahen hasesaan di dosa mu ima pahotton Ima mangaramuti Rohamu. jala margogoy kamu Marhapusan di bana bana. asa di hamu asa di hamu Amin. hamuluan nasora Mulat sudah mahamu di bawah sana. amin pangan kamu ma didok tu harta Yesus Kristus jalo hamuma Hatta Tuhan Yesus Kristus jala pangan ma jalo hamu dagi kudoon jala inum nan ilehon mudar hudong tu hamatean sehon tu hamatean kumokok hamu mokok hamu baik ima pahotton Ima mangaramuti Rohamu. jala margogoy marhapusan di bana Siai. asa di hamu hamuluan nasora sudah amin pangan kamu Amin. Mulat mahamu di bawah sadar. didok tu harta Yesus Kristus Didok jalo Tuhan hamuma Yesus Kristus. Jalo hamu. jala pangan ma Jala inum hamu. dagi kudoon Mudar hudong. nan ilehon Nani usehon tu Tu hamatean. mokok hamu. kumokok hamu ima pahotton rohamu marhapusan di bana asa di hamu hamuluan nasora sudah amin pangan kamu Amin. Mulak mahamu di bawah sadar. didok tu harta Yesus Kristus jalo hamuma Tuhan Yesus Kristus Jala pangan, Ma. dagi kudoon nan ilehon tu hamatean kumokok hamu ima pahotton rohamu marhaposyan di bana asa di Amin. hamu hanguluan nasora sudah Mulat mahamu amin di bawah pangan kamu sadar. ma Didok hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudo nani usehon tu hamatean didok tu harta Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan, Ma. dagi kudoon nan ilehon tu hamatean kumokok hamu di bagasadan ima pahotton rohamu marhaposyan
di ibana asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin pangkamuma. Didok Tuhan Tuhan Yesus Kristus dalam hamu adalah inum hamu siang. Mudar pahoton rohamu makaposiai ibana asali hamu angoluan nasora sudah. Daging kudo Amin. Mulak mahamu di bagasadang. Tuhamatean humokok hamu ima pahoton rohamu marhamusan di bana asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin pangkamu. Didok hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu sieni mudar hudon nani usehon tuhamatean humokok hamu bahen hasasaan ni dosamu ima margogoi hon jala pahoton rohamu maka porseai ibana asa di hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Daging kudo Mulak mahamu di bagasadang. tuhamatean humokok hamu ima pahoton rohamu marhamusan di bana asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin pangkamu. Didok hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudon nani usehon tuhamatean humokop hamu bahen hasesaan dosamu ima margogoihon jala pahoton rohamu maka porsiai bana sedatan asani hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasadang. Tuhamatean humokok hamu ima pahoton rohamu marhamusan di bana asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin pangkamu. Didok hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani mudar hudon nani usehon tuhamatean humokop hamu bahen hasesani dosamu ima margogoihon jala pahoton rohamu maka porsiai ibana asa di hamu hangoluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasadang. Didok Tuhan Yesus Kristus jala hamuma jala pangan ma daging kudoon nani lehon tuhamatean humokok hamu ima pahoton rohamu marhamusan di bana asa di hamu Didok hatta Tuhan hanguluan Yesus nasura Kristus sudah. Amin jalo pangkamu. hamuma jala inum hamu mudar hudon nani usehon tuhamatean humokop hamu bahen hasesaan ni dosamu ima mangaramoti jala margogoi hok hamu maka porsiai ibana asa di hamu hanguluan Didok nasora Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma Amin. jala pangan ma daging kudoon Mulak mahamu di bagasadang. nani lehon tuhamatean humokok hamu ima pahoton rohamu marhamusan di bana Oh. asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin pangkamu. Tabo panas na iba. Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala pangan ma daging kudoon nani lehon tuhamatean humokok hamu ima pahoton rohamu marhamusan di bana asa di hamu hanguluan nasura sudah. Amin pangkamu. Didok hatta Tuhan Yesus Kristus
jalo hamu majala inum hamu siani mudar hudon nani usehon tu hamatean humokop hamu bahen hasesaan di dosamu ima margogoihon jala pahoton rohamu maka porse ai ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasadam. Didok Tuhan Yesus Kristus jalhamuna jalapangan ma daging kudoon nani lehon Tuhan matean umokko kamu ima pahoton bahen hasesana di dosamu marhamu ima margogoihon di jala ibana pahoton rohamu maka asa porsiai di hamu ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah damai. Didok Tuhan Yesus Kristus jalhamu ma jalapangan ma daging kudoon nani lehon Tuhan matean Didok Tuhan Tuhan Humok Yesus hamu. Kristus jalo hamu ma jala Ima imu pahoton. hamu siani rohamu mudar hudo Marhamu siani nani ibana. usehan Tuhan matean humokop asa hamu di hamu bahen hasesana hangluan di nasra dosamu sudah amin bangkang ima margogoihon jala pahoton rohamu maka porsiai ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasadam. Didok Tuhan Yesus Kristus jalhamu ma jalapangan ma daging kudoon nani lehon Tuhan matean umokko kamu ima pahoton rohamu marhamu sadibana asa di hamu hangluan Didok nasra Tuhan sudah Tuhan Yesus amin Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar hudon nani usehon Tuhan matean humokop hamu bahen hasesaan di dosamu ima margogoihon jala pahoton rohamu maka porsiai ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah amin mulak mahamu di Didok bagasadam. Tuhan Yesus Kristus jalhamu ma jalapangan ma daging kudoon nani lehon Tuhan matean humokko hamu ima pahoton rohamu Busur Robe. marhamu sadibana asa di hamu hangluan nasra sudah Didok Amin. Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majala inum hamu siani mudar hudon nani usehon Tuhan matean humokop hamu bahen hasesaan di dosamu ima margogoihon jala pahoton rohamu maka porsiai ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah Didok amin Tuhan Yesus mulak Kristus mahamu di jalhamu ma bagasadam. jalapangan ma daging kudoon nani lehon Tuhan matean humokko hamu ima pahoton rohamu marhamu sadibana asa di hamu hangluan nasra sudah amin bangkang Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu ma jala inum hamu siani mudar hudon nani usehon Didok Tuhan Tuhan Yesus Kristus jala hamu ma hasesani dosamu ima Jala margogoihon jala pahoton daging rohamu kudoon maka porseai nani ibana lehon asa di hamu Tuhan matean hamuluan nasora sudah amin ima bulat mahamu di bagasadam. rohamu marhamu sadibana asa di hamu hangluan nasra sudah amin bangkang Didok Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majala inum hamu siani
mudar Didok hudoi Tuhan nanin Yesus Kristus. sehon tuhamate Jalo hamuma. mokop hamu bahen Japa hasesaan kamusani. dosamu ima Dagi margogoihon jalapa hoton Nanilehon. rohamu maka poseai Tuhamatean. ibana Humokko asadi hamu hanguluan nasora Ima sudah. pahoton. Amin. Rohamu. Mahamu di bagasan dalam. Marhapusan di bana. Asa di hamu. Hanguluan nasra sudah. Amin. Pangkamu. Didok hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamu majala inum hamu mudar hudoi nani usehon tuhamatean kumokok hamu Didok bahen hasesaan Tuhan dosamu Yesus Kristus jalo hamu ima margogoi hon jala pahotton Jala pangkamu. rohamu maka porseai Daging doon. ibana asadi Nani hamu lehon. hanguluan nasora sudah. Humokko Amin. hamu. Mulak mahamu di bagasan Ima dalam. pahoton. Rohamu. Marhapusan di bana. Asa di hamu. Hanguluan nasra sudah. Amin. Pangkamu mah. Didok hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani Didok mudar Tuhan hudon Yesus nani Kristus. usehon Jalo tuhamatean hamuma. kumokop hamu Jala pangkamu. bahen hasesaan dosamu Daging kudoon. ima margogoihon Nani jala lehon. pahotton rohamu Tuhamatean. maka porseai ibana Humokko asadi hamu. hamu hangoluan nasora Ima sudah. pahoton. Amin. Rohamu. Mulak mahamu di bagasan dalam. Marhapusan di bana. Asa di hamu. Hanguluan nasra sudah. Amin. Pangkamu mah. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamu mah. Didok hatta Tuhan Yesus Jala Kristus jalo pangkamu, hamuma jala inum Daging hamu kudoon. siani mudar Nani hudon lehon. nani usehon tuhamatean Tuhamatean. kumokop hamu Kumokop bahen hamu. hasesani dosamu Ima ima pahoton. margogoihon jala pahoton Rohamu. hamu maka poseai Marhapusan ibana ibana. asadi hamu Asa di hamu. hanguluan Hanguluan nasora nasra sudah. sudah. Amin. Amin. Mulat mahamu di bagasad dame. Didok Didok hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma Jalo hamuma. jala inum hamu siani Jala pangan. mudar hudoi nani Daging sehon kudoon. tuhamatean Nani kumokop lehon. hamu bahen hasesaan di dosamu Pangkatean. ima margogoihon jala pahoton rohamu Ima pahoton. maka porseai ibana Rohamu. asadi hamu hanguluan Marhapusan nasora ibana. sudah. Asa di Amin. hamu. Mulat mahamu Hanguluan di nasra bagasa sudah. dame. Amin. Pangkamu. Didok Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma. Jala Didok hatta pangkamu. Tuhan Yesus Kristus Daging jalo kudoon. hamuma jala inum hamu siani Nani lehon. mudar hudo onnani usehon Tuhamatean. tuhamatean kumokop hamu hamu. bahen hasesaan ni dosamu Ima pahoton. ima margogoihon Rohamu. jala bahotton rohamu Marhapusan maka ibana. porsiai ibana Asa di hamu hamu. hanguluan nasora sudah. Amin. Amin. Mulak mahamu di bagasa dame. Gitu, amin.
Di doktu hatta Tuhan Yesus Kristus. Jalo hamuma, jala inum hamu siani, mudar hudon, nani usehon Tuhan matean, mokop hamu, bahen hasesaan di dosamu. Ima margugui hok kamu maka porsiai ban. Asa di hamu hamuluan nasora sudah. Amin. Mulan hamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, Di doktu hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inum hamu siani. nani lehon, Mudar hudon, Tuhamatean. nani usehon tuhamatean, umokop hamu, bahen hasesaan ni dosamu. rohamu, Ima Marhapusian margugui ibana. hok kamu, Asa siai di hamu. ibana, hanguluan asa di hamu, nasrasuda. hanguluan Amin, pangkamu. nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, Di doktu hatta Tuhan Yesus jalo Kristus pangkauma, jalo hamu, daging kudulon, jala inum hamu, nani lehon, mudar hudo, tuhamatean, nani usehon tuhamatean, umokop hamu, ima bahen pahon, hasesaan ni dosamu. rohamu, Ima marhapusian ibana. margugui hon, jala pahoston rohamu, maka porsiai ibana, Amin. asa di hamu hanguluan nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Oh, Didok Tuhan Yesus Kristus, jalo hamuma, jalo pangkauma, di daging doktu hatta kudulon, Tuhan Yesus Kristus. nani lehon, Jalo hamuma jala inum Tuhamatean. hamu. Mudar hudon, nani usehon tuhamatean mokop hamu, ima bahen pahon, hasesaan ni dosamu. rohamu, Ima Marhapusian margugui ibana. hok kamu, maka Asa porsiai di hamu. ibana, hanguluan asa di hamu nasrasuda. hanguluan Amin. nasora sudah. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Di doktu hatta Tuhan Yesus Kristus. Didok Tuhan Yesus Kristus, Jalo hamu, jalo hamuma, jala inum hamu, jalo pangkauma, mudar hudon, daging nani kudulon, usehon nani tuhamatean, lehon, umokop kamu, tuhamatean, bahen hasesaan ni dosamu. ima pahon, Ima margogoihon, jala mahotton, marhapusian ibana. rohamu maka porsi Asa di hamu, asa di hamu hanguluan nasora hanguluan sudah. nasrasuda. Amin. Mulak mahamu di bagasan damai. Di doktu hatta Tuhan Yesus Didok Kristus. Tuhan Yesus Jalo Kristus, hamu, jala inum jalo hamu, hamuma,
jala mudar pangkuma hudo daging kudoon nani usehon tu hamate Nani lehon. mokop hamu Tu bahen hamatea. hasesani dosamu humokop hamu ima margugui hon ima jala pahotton pahotton rohamu rohamu marhaposan di bana makaposia asa di ibana hamu asa di hamu hamuluan na sora sudah nasora sudah amin Amin. mulak mahamu di bagasadame di doktu hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamuma jala inung hamu siani mudar hudon nani usehon tu hamatean kumokop hamu bahen hasesani dosamu ima margogoihon jala pahotton rohamu makaposia ibana asadi hamu kamuluan dan sora sudah amin mulak mahamu di bagasan dalam di doktu hatta Tuhan Yesus Kristus jalo hamu betul inu pamuma mudar hudo nani usehon tu hamatean kumokop hamu bahen hasesaan dosamu ima margogoihon jala pahotton rohamu makaposia ibana asa di hamu hamuluan nasora sudah amin mulak mahamu di bagasan dalam Jongjong mahita. Marede mahita. Puji ma Tuhan debata ale toddiku jalan asa rohaku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale toddiku jala unang tung halupa kondingkan di basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahit musudena.
ibana paluahon hosam sian hamakuan jadalilehon tuho dinggan bahasa dohot asini roha para si roha jala pardinggan bahasa do Tuhan di bata labat tarimas jala para si roha gudang dang dibahen tuhita na hobbar tu dosatta jaladang dibalosson tuhita na hobbar tu hajahatotta songon asini roha ni ama-ama tu akka anak konna do asini rohani Tuhan di bata diakka na makabiari ibana nung ngatakas di patuduhon di bata holong ni rohana itu kita dinamate Kristus humakop hita kuju pardusa do pehita atong dalam malua hita nuaing sian rimasna dung gabi parpitor hita hinorkon ni mudernai di baheni say pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot na sa pabahenaku do Tuhan di bata olat nion rodi sa liling nililing na amen tatangyak kom mapiliata ali di bata aman na di banua gijang hodo haruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus hupasahat hami ma siyan nalilihon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo mi gabi uap na usus di jalom pasu-pasu may jalaramuti asa huparhasya kami pilenon pati bulhon haracaw mo di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibyon buhay maroha nami marhite-hite toddim asalam hutadda hami gudang nisilehon-lehon mitu hami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan di bata aman nami na di banua gicang mulia hati ma Tuhan di pasat roh nami nunga patar kuida hami holong ni roham na kudangi kumudang dui sian holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna tung naso tertib bang do godang dohot harga ni silihol-lihol mi di hami ay anak muna sasadai disuruh ho gebecol manaon pardangolan icak-icak dohot pastap gebe terpajal ibana jala tu hamatian humokop hami mauliate maruhan nami ala nong sae utang nami jala malua hami sian dosa sian hamatian dohot sian gonggoman ni sibolis ala ni pujion nami maguarmu nabadiai ala naung dipatupa anakmu pardumuan pardingganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni di bata naung mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maon mauliate marohan nami tuho jala pujion nami maho rodi saliling nililing na say tatap mahuriam na hinokop mo jala na pinapungumi say pahot madihami hasi saan ni dosa dohot dame na pinatupami say paiyas jala parbadiay mahami asa terbuak ko hami tuban wakijang pasaur kon hami tuakka na badiay say bunu jala parsilakom macol manaburuki dohot sakap-sakap na rowa na dibagasan hami asa unang marlidang hami madapoton ama na di banua gijang hupasahat hami madiri nami tuho jala hulihon hami rohanami bahen ingananmu
ala naung di hokop ho hami, di ho mahami, jala ho di hami, say unang lowas hami sirang siako, dongani mahami jala saur maho tu hami, say patugu ma haporsyon nami tuho, asa hotlak kanami rodi ujung ni hamatian, say ramuti ma akaruasmu, nama marita kon holong ni roham, dohot dalan nong pinatupami, atong manang mangulu, manang mate pehami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami, say asi maroham, ingot mahami di hasanga pemi, jalabuan hami, tu hasonangan di labung ni debata, ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma haracawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon Sokon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaryon hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni dongan lamar dosa tu hami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata mabuhina tuho. Jala dipasaurkon madamena tutodim. Amin. Mulak mahita tetap disiplin progres, kami perhalado hakabe cepeng celangkap pasaton tuhita saluhutna, selamat hari raya Jumat Nabulun, horas salam sehat.